The reading is in Māori, with pauses after each sentence to give you some pronunciation practice. Kia kaha! Ka tai te whānau o te arapū Māori ki te pāti. Kia ore e hoa mā, ai te pēhea koutou, te pātai a wha. Kai te ora mātou, te whakahoki a te whānau. Nō whea koutou, te pātai a ngā. Nō maraitai mātou, te whakahoki a e. Ko ai tō ingoa, te pātai a i. Ko ngā, tōku ingoa, te whakahoki a ngā. Ka kanikani a i rungi te tūru. Ka waiata a e, i etahi waiata rorirori. Ka kai a i ngā kānga papi katoa. Ka moe a o i rungi i te tūru. Ka tārere a u i rungi i ngā raiti. Ka hoha ngā oro kati ki ngā oro puare. Ka whakatakariri a wha ki a rātau. Ka whiu a wha rawa ko ngā i ngā oro puare a rātau ko e, ko i, ko o, ko u, ki waho. I tai mai a te tai tokerau me tētahi pēke kumara kikorangi. Tēnā koutou katoa. I hari mai a te wai paunamu i te tio, mo te waina miru miru a te tai rāwhiti. Ai te aha, te pātai a te tai rāwhiti. Ai te ora, te whakahoki a te wai paunamu. I hoi mai a tainui rawa ko Aotea, i rungi i tētahi waka whiro. Kia ora koe Aotea, te kōrero a tainui. Tāua, te whakahoki a Aotea. I mau mai i a te arawa tētahi rōpu tūruhi e patu poi ana. Ka umere te katoa, kei runga no atu a kau taumahi. I wainga nui pō, ka pakipaki atu hoi me te ki atu. Pō Māori e, ka ki te anoa i a koutou a pōpō. Ka huri te whānau katoa, hei paukina pango.